King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning makapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang dungis, tala ning mula, Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Sambitlan tala pu ring kekatamung kayaduanan. Pakiabe taya pu ing kapayapan mabilug a yatu, lalung-lalu na ing kekatang bansang Pilipinas. Ding sablang masakit, atyu king mabait a kapanamdaman, lalu na ing kekatamung Santo Papa i Francisco, Father Ryan Sumang, Father Fer David, at Father Paul Sahagun. At ding sablang biktima na ning kalamidad. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan na ning kekang Anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpa ming atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu mung mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban mikatmon kami king Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan na ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban ding kapatad ming mengayaun a bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Ferdinand and Myrna Lising and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Kapasalamatan da naman di magmasusi king aldo dang kebaitan di Salvadora Lansangan, Nestor Ibay, Ezekiel Tonggol. Safe travel, Dolores Inventor. Special intention, Ariel, Josefina, and Joshua Jeriel Macabali, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Ning Torres, Federico Mandap, Emerito Barrera, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Nita David and family, Norma Fajardo, Father Fernando David, Father Raymond Reyes, Father Ryan Sumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Father Pablo Sahagun, Father Rolando Lopez, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Rolly Bayot, Mark Decliner Bayani, Pat Ahos, Rosario Di Marukut, Arjan Manalo, Pope Francis, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Eliza Rain Tulio, Leonor Salazar, Virginia Sumawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Dolores, Wade, Domingo, Romeo, Meynardo, Sergio, Reynaldo, Julian, Amari Senaya Portides, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ding mikakapatad, bakanta bebe tayang apagmasusyan iting Banal a Eukaristia, mingan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at anyaran pailunus at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang mituburan, ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ban na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, a pigunan mi la sana parati ring katutuan a pakilala mu, ban king sablang dapat ampon amanu mi, gawan mi itamung makaligaya keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ingatan na la ning kabiasnan detang manintun kabiasnan. E mu ita, parangalan na la pa. Ing pamaglugud king kabiasnan, pamaglugud na king bie. Tune kaligayan ing mibabangun maranun neng abak, ban panintunan ya, tanggap yang maragul a dangalan ing ninuman manintun kabiasnan. Bendisyunan ne ning Dios nu ya man munta. Talasuyu na la nitang bukud manal detang susuyu king kabiasnan, at luguran na la ning Ginu detang malugud king kabiasnan. Mamatul la king matulid detang mamintu king kabiasnan, at panatag la kabilyan detang makiramdam. Ibili mu ing kapanaligan mu king kabiasnan, at abandi me ampong amana me ding maging lahi mu. King mumuna, idala na ka ning kabiasnan karing baku-bakung dalan, pamatakutan na ka at painan lub. Mabayat ya ing disiplinang patupad na, at ibili na ka king kapagsubukan, angga king lubus na kang apagkatiwalan. Kaybat na nita, datangan na ka agad, ban ibulalag na la keka ding lihim na, at gawan na kang masaya. Dapot lakwan na ka nung gumulut ka, at paburen na kang miras king kasiran. Ing amanu ning Ginu. O Ginu, ganap ing kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan, alang makatakid nanuman karela ngan. Pamintuan ku la ring kekang kautusan ampong aral, balu mu ing sabla kung daraptan. Parati ra kang purian, uling tuturu mu la kekang tuntunan. Ing amanu mu kaku yang ikanta, uling ding kautusan mu matulid la. Ginu, tune kung pagnasan ing kekang pamagligtas, tutula ku king kekang batas, pagkaluban mu kung bie, ba ra kang apurian, at bustan mu ding kekang kautusan, kaku ilang munye kasaupan. Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala ne kekatamu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. King panaun a ita, sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalual demonyu king lagyu mu. Binawal mi ya, uling e taya kayabe." "E ye babawalan," nganang Jesus, "uling ninumang darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninumang e laban kekatamu, para kekatamu ya." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Adwa pung lawe, panlalawe, king metung at metung. Pwedeng potang lawen ming ing kapara tamu, ing metung a tau, akit mu itang makayaliwa kaya, itang aliwa kekatamu. So, alimbawa, ikit ming matangkad, ing akit mung tambing matas ya, ika bansut ka. O kaya itang akit mu maputi ya, ika matuling ka. Kanyan. O kaya pwede pung patse lawen mu reng tau, ing akit mu matas ya pegaralan, ika rigu puyuk-puyuk ka mu. Kanyan. Pwedeng metung a lawe palagi potang lawen taya ing metung at metung, ing agad tang akit tang makayaliwa. Na itang makayaliwa. Pwede namang patse linawe meng metung, ing agad mung akit itang kalupa mya naman. Ne. Diang matangkad, "Ay, kalupa keng mamangan nasi ini," nga mu. Ne. O kaya, patse ikit meng matas pagaralan, "Ay, kalupa keng sasakit ini," nga mu. Atin kong pamipareho. Ing akit mu itang pamipareho, ing akit mu, e aliwa keka. Ne. At palage ku pu yang pupuntu ning Apung Ginu ini. Kening kekatang ebanghelyo, dening alagad, atin lang ikit a taung papalual demonyu, ing ikit da, e re kayabe. E re kasangga, uling e kabilang keng grupu da. Dapot ing Ginu, potang lawen me, ing ketang kwentu na mung Juan kaya na, atin keng ikit a tau, papalual yang demonyu keng lagyu mu, binawal mi ya, kasi e taya naman kagrupu, e taya, e kabilang kekatamu, e taya kalupa, ngana. Pero anyang ing Apung Ginu ing lumawe kening kwentu nang Juan kaya, ngana, "Ot binawal ye, kalupa taya naman, kasangga taya, kasi nung nanung gagawan tamung papalual demonyu, papalual ya namang demonyu." E di nung e salungat kekatamu, kasangga taya, kakampi taya, ngana. Siguru pu, keni taya akakit ing nasa na ning Apung Ginu, aliwa itang pamialiwa-liwa tamu. Nung patse linawe tamu ketang pamialiwa tamu, potang misagsagan tamu, potang mipagkumpit tamu, potang magkanya-kanya tamu. Pero pwedeng keng metung a banda, ing lawen tamu king metung at metung, ing pamipare-pareho tamu. At karin tamu mag-zoom in, mag-focus. At kanita e taya akakit ing balang metung, anting metung a kalaban, anting metung a karibal, ane, metung a kasangga. King karakal da na pu ngeni reng grupu-grupu, pati na king kasalpantayanan, Nung ing lawen tamu itang makayaliwa la kekatamu, talagang magkanya-kanya tamu. Talagang mipate-pate tamu. Pero nung lawen tamu itang pamipare-parehu tamu king balang metung, ay baka iting susi mu naman king pamisasanmetung at masanting a pamiyayaduangan. Ing Apung Ginu, maniwala ku, keni papakit na ing mantun yang susi para ring tau mikakasundu la, misasanmetung la, e la misasagsagan. Itang metung a dimdam tamung dinatang ku ngana kanu ning Ginu, e para pamisanmetung, nune pamisagsagan. That's a different point. Pero ing Ginu, dinatang ya talaga bang itamung tau, busan ing pamiyaliwa tamu, ing manakit tamung busbus para maging metung tamu at mipapanyaup. Uling iting nasa na ning Apung Ginu. Ing mabuklud ing metung lelangan ing tau, at tune miyaduangan lang masalese para king kasulung na ning bie. Amen. Ngeni pu, kekatalang yatad king Apung Ginu, isabla tamung kayduangan, nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para ning Santa Iglesia, mie ya agpang king dibinung kayapan a lub, a mipakit kekatamu kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para ning sablang bansa, mipanuanan la kapamilatan ning lugud at kapatawaran a papababal nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding pamilya, tapat dang apakit ing lugud ning Dios Ibpa, kapamilatan ning pamanalala at pamikaintindi, pilatan ding pengari at ding anak, ipanalangin ta king Ginu. Ban itamu ngan, ipasyag taya ing Dios bilang kekatang Ibpa, kapamilatan ning pamaglugud tamu karing bage mayap, at kapamilatan ning kekatang kapibabatan at sikanan, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mapamatawad ming Ibpa, bilian mu ing kailangan kaming mie, ban kamtan ing taluktuk ning kekang lugud. Ipagkalub mu king kapamilatan ning agyang ning Espiritu Santo, dasnan ming katuparan ing kekang kapagnasan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Tinape at alak, kayu pakamalan kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kaniting matampang kasuyuan mi karing banal mung misteryo, ipanigapu mi keka, king iting eyampang mi king dibinung kamalan mu, mamunga ya sanang kaligtasan para kekami. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. King lugud ing tau lelangan me, king katuliran inatulan me, dapot king pakalulu inatbus me, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na naman ding anghel ampon ding sablang upaya ning banua, manigalgal lang sasamba keka. Busa mung milauk la king karela ring siwala mi, ngening king kapakumbaban parangalan da ka at ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa, kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne iti at dinuang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamatan at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na di Carmelo, Angelina, at Meynardo. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, Kambe ring nuan apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amangan talapangabus a mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka. Anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Pu mikakapatad, masyat tang pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sutus me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pagkalamusan ning apakiabutan ming kaligtasan a pangaku na niting sakramentong kaybat mi pamung tinggap, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Paganaka mu pu keng pung Biyernes, this coming Friday, February 28, i-adjust taya pu ing misa tamu from 6:30 a.m., 7:30 a.m. ya pu. Uling mika peace covenant la reng manungkulan tamung tatagal kaniting daratang eleksyon. Nya, e pu 6:30 misa tamu this coming Friday, 7:30 ya pu ne. Bakatayabe tana pu reng ining tatatag dang peace covenant kareng kegana-ganang kandidatu. At apat la pala reng kandidatu tamung mayor, ne? So, reta pu, pambiring konsyal kanyan. Okay, thank you pu, ne? Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nung meta na luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan pu.